Saturday, happy weekend. I almost said happy new week, but it's definitely over. It was a long week for me. I hope your weekend started nice. Happy Saturday, felis djasabra. Mi spera bo siman ta un bon siman, ku e ta un siman produktivo, whatever that means to you. Yes, it is Saturday and it's almost my birthday for anyone who was wondering. And you know, just just letting you know, just letting you know that it is almost my birthday. I hope that you had a good week, like I already said. Awe nos bay papia na papia English, papiamento mostly. Nos bay papia di e Sustainable Development Goals, cu ta e metanan sostenibel mundial. Mi ta kere esey ta e bon translation pa papiamento. But just mi ta laga Marilyn correct me because she gave me a face. Pero without further ado, mi quiere bisa danki na mi awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. Awe ta about SDGs and a sunflower program. Si boso ta follow me for a while, boso lo sa cu mi ta very much interested in accessibility for persons with disabilities, pero any healthcare needs as well, and the sunflower program does that. E ta trece accesibilidad na personanan cu diferente necesidadnan. Anto mi ta hopi contento pa wak cu nos aeropuerto ta bai haña of a haña certificacion. Un djis mi ta laga nan splica un tiki di esey tambe. So nos tin un full house today. Mi ta laga nan introduci nan mes. Pero yes, thank you to Toro, to Gain, to La Roche-Posay for allowing me to talk about whatever I wanna talk about. I appreciate you so much. And yes, without further ado, mi ta bai laga nan introduci nan mes and tell us why they are here today anto what it is that they are doing. Anto mi ta bai cuminsa. Ku Marilyn, Marilyn, bo por introduce bo mes? Tell us who you are and why you're here today and to correct me on the Sustainable Development Goals na Papiamento. Bon dia, bon dia tur hende. Mi nomber ta Marilyn Wout. Mi ta miembro di SDG Commissie na Aruba y mi ta miembro, mi ta forma parti hunto cu Carolina di e Awareness Working Group. Dus e SDGs ta, na Papiamento e ta Metanan Mundial pa Desaroyo Sostenibel di Nacionnan Uní. Well, that was a little bit longer than what I said. But in a nutshell, sort of the same. Danki Marilyn pa e introduction. Anto si, mi no mention esey, nos ta parti di e awareness group. So, hopefully awe nos bay yuda crea awareness, right? Over di e metanan aki. Pero tambe kico tur eigenlijk ta kai of por kai diferente kosnan ku hendenan ta hasi pa kontribuí na e metanan. So yes, definitely. Anto mi ta bai over to Christine. Christine, can you tell us who you are and why you're here today? Bon dia Marilyn, danki pa Bon dia Carolina. Marilyn tambe. Bon dia Marilyn tambe. Pasa tur. No, si, mi nomber ta Christine Leo, mi ta forma parti di Aruba Airport Authority team. Como Sustainability and Health Manager, mi ta responsabel pa locual ta e plannan sostenibel y tambe e parti di salud, hunto cu Herbert tambe. Anto same, nos ta support SDG Aruba den den awareness, den otro tipo di proyectonan tambe. Dus hopi contento di por ta e mainta tambe. Thank you for being here. Mi sa cu ta trempa y mi sa cu boso ta tin otro activity, so Thank you for that, I appreciate your time. Alright, so last but not least, mi ta laga Herbert introduci su mes. Can you tell us who you are and why you're here today? Hi, bon dia Carolina, Marilyn y Christine. Mi nomber ta Herbert Domonkesey, tambe formando parti di e organisacion di Triple A di aeropuerto. Y ami ta tin e parti di health and wellness den mi den mi encargo, trahando cerca cerca di Christine. Y nos tin e parti di e proyecto di Hidden Disability Program, dus nos a hañ'el dus e parti aki den e health and Sustainability Unit a ricibi esaki y conhuntamente nos ta core cu esaki. Nice, and I appreciate you for doing that. Ok, so, prome nos continue, por ta tin hendenan cu ta scuchando, anto nan a scucha par di palabranan and they have no idea what this is. So, Marilyn, por ta bo splica nos un tiki kico e SDGs nan ta, anto why should we care as a community? Ok, wel, laga mi purba di spliké lo mas crioyomente posibel. Dal bai. Ok, bon, e metanan mundial pa desaroyo sostenibel nan a wòrdu implementá òf nan a wòrdu inventá dor di Nashonnan Uní huntu ku diferente otro nashonnan, paisnan. Nan a bini huntu durante di añas pa pa asina ei yega na ya algun metanan ku por inspirá paisnan, hendenan, no solamente gobièrnunan pero tambe e públiko, kompanianan, organisashonnan non-profit, pero tambe kada siudadano pa asina ei nan por kontribuí na un mihó pais pa nan mes, na un mihó bida pa nan mes i pa tur sernan bibo i i naturalesa riba nan riba nan pais, riba e mundu aki. Pero e ta duna tambe manera sierto targetsnan tambe, dus ku na momento ku bo kumpli ku esaki ya outomátikamente bo ta yudando pa progresá na e metanan. En total tin dieshete meta, dus di uno ku ta kuminsá pa kaba ku pobresa te na number dieshete ku ta e aliansanan, dus e partnerships. Kada un tin diferente targets, en total tin, si mi no ta hera, 169 targets, dus bo por bisa kasi 10 targets pa kada meta, un promedio. Anto, ya, eigenlijk bo tin di wak manera kada pais ta dun'ele tambe su. Contenido, su contenido, su significado, kico cada meta ta significa p'e y con anan ta bay implement'e. Paso cu bo coy un un meta of un target anto bo no por copy paste un meta di Aruba of un target di Aruba anto compar'ele cu uno di di USA of di Hulanda. Paso e no ta mesun cos. Manera un pobresa na un pais na Africa no ta mesun cos cu pobresa na Aruba. Anto esey ta algo cu nos mester por comprende tambe y nos mester localise. Dus p'esey tambe, ya, mi ta kier no bai tiki mucho diep, pero. No, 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 no. You're fine, you're fine, you're fine. Dje crioyo manera mi a pensa den mi cabes, pero eigenlijk e ta. E ta manera duna bo manera un guia kiko pa hasi, kiko bo mes por hasi por ta na bo kas, na bo kompania, den gobièrnu, pensando riba manehonan ku por yuda ku na bienestar eigenlijk di nos tur. Dus sin lubidá e individuonan chikito, sin lubidá e bestianan, e animalnan ku ta biba riba tera òf esunnan ku ta biba bou di awa. Dus eigenlijk ku bo ekonomia ta progresá tambe. Teniendo cuenta cu tur e otro factornan, dus por ehempel cu cu hende muhernan y hende hombernan ta haya un pago igual, un trato igual den organisacionnan, pero tambe cu bo ta usando productonan cu ta yuda nos medio ambiente, nos naturalesanan, of cu ta worde produci di un forma ya sostenibel, un forma responsabel, dus cu bo no ta haci. Dus ku bo no tin muchanan menor di edat ta trahando di un manera iresponsabel i ku ta pone nan bida i nan bienestar na peliger. Dus esei ta eigenlijk. Mi ta kere Marilyn bo a bisa ku por ta bai muchu dieper, mi ta kere juist e tipo di context ei ta importante pasobra nos ta keda un isla chikito anto tin ora tin kosnan ta pasa efo anto nos ta djis tende den komunidat mi kier men ku osea nos nos ta parti di un tratado of nos tin ku kumpli ku un tratado nos tin ku kumpli ku sierto metanan anto it has to do ku nos posishon binnen e reino di di Hulanda pero mi ta kere ku ta ta importante si pa pa hende skucha tambe ku nos ta konsiente i e metanan tambe ta konsiente ku Obviamente, e metanan ku ta wòrdu poní, manera bo a menshoná, ora nos papia di no pobresa na Afrika, no ta bai ta e mesun metanan pa nos. Pero esei no kier men ku nos komo pais no por traha pa tin no pobresa. Anto, mi ta kere ku e bewustwording ei tambe ta hopi importante pa bo kier por kontribuí, pa bo kier por sinti ku, hey, sí mi ta karga un responsabilidat i ku tin hopi nuansering. Teniendo na cuenta nos cultura, nos situacion socioeconomico, nos situacionnan legal como pais. Aha. Cu, cu ta pone cu We can all contribute in some way, but our targets are going to be different and our goals are going to look different as we move forward. So thank you for that. Mi ta kere ku esei ta hopi helpful pa splika. Anto, Marilyn, SDGs ta mará na un, mi no ke deadline, pero basically there's a sort of mará na un deadline. Por ta duna un tiki insight as to kon esei ta hinká den otro, anto por ta tin hende ta bisa manera, "Oh, well, nos a laat kaba," of "Ja, awor mi sa, anto kiko mi por hasi?" No, aportá ainda. So por ta bo por splika un tiki di set deadline, anto what does that mean for us? Si, well, e SDGs, e idea, implementashon, e SDGs a wòrdu firmá dia 25 di sèptèmber di 2005 i e agenda ta yama 2030. Dus pa 2030 nos ta spera ku nos por alkansá e metanan aki, dus ku tin progreso riba e metanan aki. Ya nos ta halfway e término ei, dus nos tin masha tiki tempu ainda pa un par di aña mas pa yega na djele. Dor di e pandemia, helaas, no ta anos so, ta hopi otro nashonnan tambe a kai atras den logra avanse den e metanan aki, pero esei no ta kita ku apesar di tur e difikultatnan aki, nos, Aruba, pero tambe otro paisnan tambe a logra avanse riba sierto di e puntonan aki. I pa esei tambe sèptèmber 19 pa 25 di sèptèmber tin e SDG Week, tin e SDG Action Week, ku e ta eigenlijk pa krea awareness, konsientisashon pa hendenan siña di SDGs, pa nan por komprondé ku kada paso ku nan hasi, kada granito di tera ku nan kontribuí, esakinan ta yuda tambe pa avansá e stapnan pa alkansá e metanan aki. I ban bisa ku si ora ku bo no ta usando e awa, bo ta gewoon sera e kranchi, bo ta paga e lus ora ku bo sali di un kamber, bo ta drenta den otro kamber, bo ta sende e lus, bo ta pag'é bèk, ku bo ta kambia bo bombillanan pa LED, kaba ta yuda, ku bo ta usa, por ehèmpel, laat mi duna un ehèmpel hopi simpel. Na Aruba tin hopi hende ta kumprando webonan di galiña lokal, toch? Awel, ku nan ta ku bo por ta ku bo ta bai na e chicken farm, anto ku bo ta bai ku bo mes un kaha webo, ya kaba bo ta kontribuyendo. Tin kompanianan ku ta recycle e kahanan di webo. Dus asina ku kaba bo ta kontribuyendo na SDG number 12. I ku bo ta yudando tambe pa kaba ku pobresa, pasobra bo ta yudando un entrepreneur lokal i kabando ku hamber tambe. Dus tin diferente manera ku bo por kontribuí na SDGs na Aruba i esaki ta un di ehèmpelnan echt lokal i krioyo. I ku ta simple, right? Hende por ta hasié sin a pensa ku bèrdat ta more responsible of conscious choice, pero nan hasié gewoon pasobra, ah, ta mas fásil, nan ta smaak mihó. Ta fresku. Korekto. Anto, ku little things in your everyday life ku you might be already doing ta contributing na esaki. Dus mi ta kere ku esei sowieso ta un very interesting perspective ku ami no a para ketu na djele ku mi fresh eggs ta contributing, right? Pero mi ta pensa tambe por ta tin hende ku ta skuchando, nan ta bisa, "Ja, awor mi bai pone extra effort, nan bai pensa ki tipo di koriente mi ta usando," yada yada. Anto e metanan aki, mi ke just bisa, say it out loud. Awor traha no dor di un grupito chikitu di hende, ta hopi hende contribute. A lot of smart people. Anto I like saying that, pasobra ku ta importante pa nos duna balor na the people doing this very important work, right? Nan a purba di figure out kosnan ku por ta as global as possible, ku ta benefisioso pa nos tur. I manera bo a menshoná, Marilyn, ku ta benefisiá tambe lokual ku ta economic growth. Pasobra hopi hende for the longest time a pensa ku ora ku bo ta conscious, ora ku bo ta responsible, that some way somehow kier men ku e ta bai break of redusí economic growth of ku esei ta bai negatively impact esaki. Siendo Of cu cu ta conduci na extra gasto. Por ehempel. Anto siendo cu tin suficiente estudio ta mustra cu even si bo tin un periodo unda cu even bo tin cu invest, unda cu even bo tin cu bo sa haci cierto cambionan, of course esey ta bay bin cu un cierto gasto, pero e return on investment, whether it be un direct return den placa of un direct return den bo hendenan ta mas gezond, bo hendenan ta sinti miho, bo hendenan ta draai miho den un compania, por ehempel, e ta existi. Anto mi ta kere ta importante pa nos para keto con tur e cosnan aki ta connect to each other, which is why I'm gonna segue into dicon overhaal Triple A tin un health and wellness officer, right? Dicon boso tin un sustainable and health department? Like, mi ta haña, mi ta haña funny the way I say it, pero hopi hende por ta ta wonder dicon organisacionnan grandi have these positions, dicon boso even tin e departmentsnan aki. So por ta boso por splica un tiki di esey, anto con esey obviously ta tie back into yeah e metanan aki eigenlijk. Sí, mi ta kere ta importante pa menciona locual Marilyn tambe menciona di temporada di Covid, hopi cos a bin na un tiki mas visibel, ta un tiki mas visibel, cosnan a bin na remarke, cosnan a cambia, nos ta wak cosnan diferente, anto como compania Triple A e ora ey a ancra e parti di sostenibilidad den su strategia, anto esey a base di esey nos a inclui e metanan, e diesshete metanan tambe den esey. Nos ta bin di un industria cu ta hopi dañino pa cu e medio ambiente. Anto como compania ora y bo ta responsabel tambe pa por remedia e efecto cu bo tin riba e medio ambiente, pero tambe di otro maneranan cu bo tin pa contribui ora e local na bo comunidad, na bo mesun hendenan, bo airport community, esunnan di e otro companianan cu ta traha na airport, pero tambe ta parti di full e circulo einanan. Anto den e strategia e ora ei nos a so sostenibilidad por ta e ta un e ta un palabra pero ta nifica asina hopi cos y bo por cover asina hopi area dus como aeropuerto e ora ei nos tin diferente focus areas nan nos tin a mele of diferente pilar anto den sustainability nos ta focus den e parti di aviacion mes locual e ta e operacion di un aeropuerto. Pero tambe e parti social, e parti cu bo comunidad, con bo ta con bo ta involucra nan, con bo ta interactua cu nan. E parti di aviacion nos ta manera cu a bisa di e ta bay di e cosnan di mas chikito cu bo por haci na e cosnan di mas grandi y esey kier men por ehempel un proyecto caminda cu bo ta kita tur e e trash bins nan chikito den oficina anto haci un trash bin central. Uno, bo ta kita e amount di trash bags ku bo ta usando, pasobra no tin un motibo pa usa tanto asina. Pero tambe bo ta pone ku bo bo koleganan ta lanta even kana bai. Bo sa, dus bo ta bo ta hasi tur dos in the in a in como bisa den un kos. Anto Den e parti ku nos stakeholdersnan nos ta hasi diferente, nos ta traha hopi di serka ku nan, dus kon nan por kambia nan ekiponan, kon nan tambe por hasi diferente best practice ku nan empleadonan, kiko nan por bin kuné, baha e e konsumo di energia, baha konsumo di awa. Si nos wak nos aeropuerto ta super grandi, dus energia ta un di nan ku ta ta un costo hopi halto, right? Mi ta kere pa tur hende eigenlijk, pero como un aeropuerto e ta hopi. Anto e ora bo ta busca maneranan, ok, con bo ta reduci esaki? Dor di instala solar panel, dor di ta monitorea bo sistema constantemente, dor di bin cu otro tipo di proyectonan, mescos cu pa awa. Pa awa, ok, bo por reusa bo awanan, sea pa muha mata, sea pa flushing di e toiletsnan. Dus tin diferente maneranan ku bo por hasi esaki. E parti di waste ta un di nan ku nos ta bezig ta enfokando riba dje hopi ultimamente i ta bai tin proyektonan ta biniendo tambe pa ku esei. I primordialmente nos kier kuminsá na promové ku oke e ta importante pa bo prevení krea mas waste, right? Dus esei nos ta bai ta trahando riba dje. E parti social tambe nos tin locual ta Wings of Hope, e committee, mi tene Sí. awe toevallig, pero e ta e. Focus riba e area social, anto Wings of Hope e ora ei ta bo tin proyectonan, pero bo ta bo tin tambe e parti di donacion. Anto e proyectonan nos ta echt traha, ok, kico ta e 17 SDGsnan, unda nos a contribui durante añanan, nos ta evalua esey, pero tambe nos ta evalua e necesidad cu tin den comunidad. Dus esey ta importante, dus unda tin un gap, y esey tambe a cuminsa desde 2020, el a cuminsa cu eigenlijk un grupo di colega di security department ku a bisa, "Hey, bo sa, nos ke yuda famianan ke eseinan." Anto una bes a trese esei dilanti, a bisa, "No, let's make it a real social committee ku e ora ei ta sigui hasiele pa komunidat." Dus esei tambe ta andando i bo ta wak ku kada bes un di nan ta e parti di hunger, dus nos ta yuda via instansianan sosial. Nos ta yuda ku food vouchers, yuda famianan durante luna, pero e intenshon tambe ta ku nan ta haya e guia nesesario di e instansianan envolví pa asina yuda nan haya un trabou, yuda nan bai bèk riba nan pia. Bo sa, e ta e ta difísil desde covid i ainda bo tin e e problemátika einanan. Anto bo ta wak ku okay, constantly kontento pa wak ku famianan ta, bo sa, get back on their feet. Pero e ora bo ta sigui yuda e otronan ku ainda no ta ta mesun afortuná. Korekto. Dus esei, dus e departamento ta konsistí den e parti ei, dus e sustainability, e parti di health and wellness, pero mi ta mira esei pa Herbert. Pero tambe e ora ei nos ta focus riba e parti di salud di empleadonan di airport, pero tambe e airport community, manera mi a menshoná. Dus tur nos ground handlers, nos konsesionarionan, e car rentals, dus tur hende ku ta forma parti di nan ta bai mee den nos plannan e ora, sí. Herbert, so maybe do you want to chime in on a health and wellness aspect di esaki? Bon, actually, Christina bisa hopi kaba. Eigenlijk, e parti health in kolaborashon ku sustainability. So sustainability, e parti health ta kai bou dje. E ta parti di un di SDGs nan te hasta. Dus ta e parti di konsientisashon, awareness i e purba na kambia e kultura di nos empleadonan i wak unda nos por hasi mihó. Dus esei ta actually. Anto nos ta purba bin ku proyektonan, nos ta in kolaborashon ku Wings of Hope, por ehèmpel, nos hasi full un screen event, kaminda ku nan por bini, nan por tuma nan preshon, nan por tuma nan suku, sugar, preshon, nan por tuma nan midí, i tambe e atenshon ku bo ta duna na e empleado, no solamente di AAA, pero airport breed. Anto, bo ta mira mesora e alegria ku e hende ta sinti ku, hey, e organisashon aki ta care. Dus eigenlijk e ta un siklo ku nos ta trahando kuné. Dus esei nos ta purbando na trese e kambio di kultura pa asina e health di e persona por ta sentral actually. Korekto, anto esei ta sowieso kontribuí na diferente di SDGs, right? Diferente. I mi ta kere ku algo ku bo a menshoná, Herbert, ku ta hopi importante, ta e parti di atenshon. Anto, which goes back to anybody listening ku por ta pensa, "Okay, why should my company care?" E fact kaba ku manera bo ta bisa ku hendenan ta sinti bon, sinti nice ku, "Hey, kompania pensa riba mi, nan pensa riba mi," in that context, right? Den un context di, "Hey, let me give you back something or let me help you be better." Of it does something. No ta por nada ku these systems nan ta rolling out mas i mas den kompanianan because it works. I e ta un siklo positivo den sentido ku bo ta haña hendenan ku ta kontentu ku nan lugá di trabou, hendenan ku ta mas konsiente pa hasi kos ku bai kontribuí na nan salú. Dus e reporta pa bai wak tambe ku hendenan ta bai ta mas gezond in general. Dus sowieso nan ta meld ziek menos, por ehèmpel. Pero bo ta bai tin hende ku ta sinti un sense of loyalty na bo organisashon tambe. Anto, ora nos papia di sustainability, like we said, it's such a big word, pero esei tambe ta esei, e ta ku bo tin hendenan ku por build, e ta ku bo por Ku bo por krese, esei tambe ta parti di esaki. Anto esei obviamente ta kontribuí na ku hendenan ahorita yega na metanan personal tambe ku sowieso ta kontribuí na otro áreanan di nan bida pero di di nos komunidat tambe. Dus for companies listening, there's a lot to it other than bo sa ku bo ta hasi un feestje even, pero mi ta kere ta hopi nice ku boso boso tin un committee, boso a bisa: "Ok, nos ta bai echt, nos ta bai commit to it," right? Anto mi ta kere say, if anything ta algo ku por ta kompanianan ta struggle kuné, boso ta un kompania grandi, pero kompanianan mas chikito tin un tiki moeite ku esaki, pero den mayoria organisashon tin at least un hende, basa, ku ta enthusiastic anto ku ta gusta e tipo di kosnan aki. Bo por tin un hende ku un par di ora pa luna ta hou su mes bezig ku esaki. Si ta un grupo chikito, that might be just enough, right? Ku hey, ban traha riba konsientisashon, ban traha riba nos hendenan. Is there room for us to give back in some way? Be it give back financially, pero por ta den human resource, right? Por ta nos ta bai volunteer as a team, because that's what we have to give, right? Dus mi kere. Mi kere ta hopi holistisch tambe, no? Si. Dus ora bo ta e persona físiko, e persona mental, ja, e persona den su parti finansiero. Tur esaki ta kontribuí na e persona por ta un better person dus den komunidat. Korekto. Nos a bin ta hasiendo dus e parti di salud, lokual Herbert a menshoná, e parti holistisch ta nos bo ta pone un policy in place, bo ta bin ku un plan, bo ta hasi diferente proyekto òf aktividatnan ku ta kuminsá focus un tiki mas riba e kada área. Dus ei ta algu ku bèrdat aña e aña begin van e aña aki nos a introdusí un health and wellness policy pasobra pa e dunele un tiki mas peso i e importansia, right, pa nos keda ku esei den mente ku al final di dia bo hendenan ta bo kurason di bo kompania i bo mester tin nan e ora ei na, ja, eigenlijk front and center i sa pa bo bai dilanti huntu. Parti di lokual Carolina bisa di e kompanianan lokal, mi ta kere anos mes komo aeropuerto ora ku nos a start mes bo ta manera, ok, kon kiko kon nos ta approach esaki, where do we start? Pero we just we did, bo sa. Bo ta kuminsá tiki tiki chikitu i despues bo ta keda amplia, amplia, amplia. Mas konosementu bo haya, mas bo sa over di otro kosnan ku ta going on, i ora bo ta pone, ok, si ta den bo company su kuminsá strategia tambe bo ta bai mee. Un di e konan bunita di dje ta ku nos ta haya kompanianan ku ta reach out na nos i bo sa pa presentashon, gewoon best practice, kon bo sa kuminsá, kiko bo ta hasi, kiko bo ta konsehá. Dus pa nos esei ta ègt un satisfakshon grandi pasobra ku bo ta neem mee mas hende. Anto si nos por ta e ehèmpel i kuminsá, bo sa, promové i pa mas kompania join i bo sa, ok, just ban do this, esei pa nos ta super super great, si. That's nice to hear i ku boso ta open tambe, no, pa that feedback, pa yuda, pa denk mee, right? Pasobra hopi biaha esei hende ta mis somebody to bounce off ideas from. I tambe mi quiero bisa ku tin ora nos ta hasi kos un tiki mas difícil ku they should be. I mean, nos ta bibando den un era unda ku hopi wiel a wòrdu inventá kaba. Nos tin ku djis wak nan, hasi tweaks i adjustments pa nan work for us. Awendia pasobra nos tin AI mes ku bo por sinta even spar ku nel ta motivisa. Anto brainstorm these type of ideas. Anto bo sa kon kiko mi por hasi. Anto I love it. So I spend time. Anto bo por gewoon bisele, "I have no budget," of bo sa, "It's only 10 people." Anto bo ta yega na ideas. Anto eri ora ku bo ta sinti, "Okay, this sort of sounds something that I can work with," bo por reach out eri to real humans pa bo haña e feedback ei, like, "Have you done something like this? Bo ta kere ku esaki por ta helpful?" Dus mi ta kere ku nos tin e benefisio di tin e aksesibilidat na informashon eigenlijk. Pa hasi asina hopi, we just have to care enough to do it, right? Of pa start somewhere. Anto mi ta kere esei hopi hende ta haña hopi eng. Ayera nos a tin un conferencia di trabou anto un di e main things cu ta ta keda bin bek ta ta cu bo tin cu djis start. Nos por have a thousand conversations riba cos anto bisa cu nan ta importante anto cu we need to do something about it anto nos ta bisa we hopi biaha nos ta nos ta hinca hopi cos den e we ey, right? We, nos como individuals, como famia, como comunidad, gobierno, nos pero you gotta start. Anto esey por ta hopi eng, pero even if it's the littlest thing, just do it. Anto it kinda flows from there, right? Purba structure then as you go, pero mi ta kere esey ta algo cu hende mester, more encouraging. And so hopefully hende cu a scucha of ta scuchando ta sinti wanneer, ok, por tanto ta tin miedo di start, pero now they feel like maybe they could reach out to you guys, and to ask questions. To hopefully esey por reduce nan fear. Awo, bo tin many, many projects. All are great. But I am most interested today den boso Sunflower Project cu ta e Hidden Disabilities Project cu ta nobo. So e ta un proyecto cu ta existi internacionalmente. I am a big fan. Shout out to Doctor Shirley. Doctor Shirley ta un kindercardioloog and she's a friend. Anto par di aña pasa e ta ta traveling, I think for work. Anto el a manda mi e informacion di e Sunflower Program. Anto e ta mi no sa si el a make mee unda ta ta of they talked about it. Anto el a manda mi, anto e ta cu mi, Carolina, kijk. Anto el a just manda mi e link. Anto mi ta oh my god, this is really cool. E ta cu mi, misschien iets voor jou om te pushen op Aruba. Anto mi ta mane, right. Sure. Leuk, Shirley. Like, this sounds. Anto mi, e ta un article cu nos a come, of cu el a come across segun mi asina, anto mi a bay lesa mas. E ta un town na America segun mi, anto e mayor su yu ta autistic or something like that, anto nan a dicidi cu for the town nan ta bay go pa e certification. Anto mi ta voel mane wow, esey ta esey ta un very big commitment obviously, pero mi di why not, right? Anto mi ta kòrda ku I am that kind of person, I share stuff like that, dus at that time mi a mand'ele pa what I would call influential friends in influential places, anto pasobra mi ta mand'e pa nan, mi ta mande I don't know much about it either, I don't mind reading about it, but I would love to discuss about these possibilities. Anto un dje hende nei tabata Joanne Arends, so I do wanna give her a shout out too. Anto ta ku mi, oh my gosh, hopi cool. Mi no sa si nos por hasi esei awor aki. Anto despues di un par di tempo mi a bolbe manda un message pa mi sey airport di Kòrsou tinele. No pressure, but djis pa bo sa, airport di Kòrsou tinele, nan ta riba e lista, anto mi a mand'é atrobe. Anto e ta ta hopi toevallig cu ta den un reunion di SDG Awareness Committee, anto airport a mention it, mi a core mensa Joanne, mi ta mandi, what? E ta cu mi, oh my gosh, si nos a dicidi nos a bay haciele, anto thanks, bo sa. Anto mi ta mandi, I am so happy pasobra esey e ta, e ta mandi, ami at that point and at this point still, by all means, mi no ta den un posicion unda cu mi lo por roll out un program asina, anto esey mi ke encourage hende, tin ora nos ta wak cosnan of scucha cosnan cu ta hopi interesante cu por ta no ta den nos veld of algo asina, share it with the people you know who are in those fields because maybe they are in a position to be inspired and to roll out something like that. So awor mi ta scucha con e proceso di ora lo yega saca boso a bay. Sí, no, sí, nos a, una vez cu nos a haya informacion, nos a reach out na un di, ya, mi ta bisa un di e account manager, vamos pone asina, di di Fulia Program. Anto e meneer a guia nos basically, nos a haci un meeting cune online, Precies kiko e programa ta hou in, kon nan ta aplik'é na otro lugánan kaba, aeropuertonan sowieso tambe tin diferente rònt mundu. Anto kiko e lo nifiká pa nos, kiko nos lo mester hasi i prepará promé ku ku lans'el, right? Anto e ora asina el a kuminsá, ta ta un conversation, anto nos ta manera ok, great, ban ban Let's hasiel go e. for I love it, I Ban love hasié, it. nos ta bira member. Asina, anto e ora una mes ku nos a bira member, nos a haya informashon, dus e collateral basically, dus e training package ku tur eseinan, tur e informashon. Anto e ora ei nos team Herbert i tambe Marion a ta full enkargá ku e parti di e awareness, e training, set up e training mes pa por duna esaki na e Triple A pero e airport community in general. So pa tur hende ta aware di e programa, kiko e ta, kon nan lo mester brinda e servisio ora ku nan topa un persona ku tin e sunflower, dus un lanyard of zoiets. Anto si, esei nos ta den e proseso awo, di lokual ta e training, e awareness part, anto pa e ora ei nos por lansa den òktober. Ok, awesome. Pero mi ta laga Herbert duna un tiki mas details di e parti di e programa mes. Ok, ok, tell us. Bon, nos a kuminsá nos ta een maand al bezig met e parti di e enrollment di e awareness sessionsnan. E focus ta inderdaad pa pa tur hende di operashon, dus operacional, por sa di esaki. Natuurlijk e resto di airport tambe lo haña esei, pero awor e kende focus ta un tiki mas riba e parti operacional pa nos por ta riba e mesun liña pa dus sa kiko e Hidden Disability Sunflower Program ta encera eigenlijk. Y hunto cu Marion berdad nos a logra di set up un un PowerPoint presentation pa cera conoci cu e hende, dus e hende laga nan sa kico eigenlijk e programa ta y pa ken e ta e porta e rol y pa ora cu bo topa cu e cierto cu e simbolo aki di sunflower bo sa kico pa haci. Dus kòrda bon nos nos ta in in customer service nos ta top. Dus in principe e no ta e no ta un added something sino ta gewoon ora bo wak e simbolo aki bo ta gewoon e klik ta bini ku hey e persona aki tin un hidden disability i ku mi mester ta aware ku si e aserká mi òf si algu mester pas'ele, mi por reach out na dje i puntr'ele kon mi por ta kon mi por ta kon mi por bai yud'ele. Dus esei e ta eigenlijk. I love how you said ku boso ta un customer service oriented organization, paso esei ta mi mi idea tambe, right? Mi di, ok, Aruba ta so known pa customer service, right? E ta e ta manera un of of di e top things pakiko nos tin repeat guests. Guests, correcto. Anto mi ta bisa why not, manera bo ta menciona, si bo ta un hende consciente caba den e forma cu bo ta brinda servicio, esaki no ta bay ta manera oh my God, here is a burden, mi tin cu bay deal cu hende cu ta bay pidi mi I don't know what extra. Bo sa, e ta gewoon manera, ah, e click cu if they reach out for something, if they request something, mi sa cu it might be because of that, right? Correcto. Anto e e ta e ta algo cu cu tin ora nos ta pensa ta hopi eng, oh my gosh, a new program, pero si si bo mindset ta in the right place caba, tin hopi cosnan cu ta, mi no bisa facil, pasobra tin nan ta tuma tempo y effort, pero e ta bira e ta mas aligned y e ta bira yori mas logis tambe cu bo ta bay pak nan op pasobra it's already within within e context di e servicesnan cu bo ta brinda. Correcto. Dus esey e ta, anto awor aki nanan nos ta preparando pa e launching di esaki. Mientras tanto nos ta sigui duna e awareness na e gruponan cu tin cu hañ'el ainda. Den e SDG week aki tambe nos a pone algun sessions available. Dus cu tur hende eigenlijk di aeropuerto lo por yega. Te hasta nos a tin invitadonan di pafó di airport cu a bishita nos pa e session aki. Dus everybody eigenlijk ta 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 welcome den esaki. Pero e ta e ta e ta. Loke mi por bisa eigenlijk den un nutshell, dus na aña 2016 esaki a wordo inicia na Gatwick Airport, London. Anto nan kier gewoon duna e touch, e extra na e persona cu tin e hidden disability aki. Hopi bia nan y nos por aki na Aruba mes. Hopi bia ora nos tin un hidden disability, nos tin e neiging di cera nos mes. Block pasobra e hende no ta acepta mi manera con ta. Anto e programa aki tambe duna e posibilidad na hende ei cu e por ta liber, e por ta trankil, e por ta comfortabel cu e simbolo aki nan mi sali yega na aeropuerto, mi ta wordo reconoci, anto eventually si mi mester di un ayudo extra, mi lo por hañele di aeropuerto aki. Dus esey ta in a nutshell. Y por ta pa hendenan cu kier un tiki context into what does this mean for everyday people. Un ehempel, mi lo duna un par di ehempel di hidden disabilities ta, por ehempel, cu baño nan ta sanitary y nan tin e disposable area pa, por ehempel, injections pa diabetic people. Si bo no ta un hende cu ta diabetic cu ta usa insulin, por ta bo no ta ni para keto ora cu bo ta bay un baño, si e baño tin esaki nan, right? Si e baño ta sinti manera un safe place pa mi por hasi esaki. E por ta un persona autista, right? Manera bo sa, nos tin un autista riba Cool FM tambe. Y na april, por ehempel, nos a biaha bay New York, nos bay UN. Anto, esey ta un ehempel di momento nan unda cu pa esun cu conoce Keiko Byron, nan no tin un visible disability, pero autism can cause disabilities. Na momento di biaha, por ehempel, e bira hopi overwhelming, e por ta druk, e por ta hopi sonido. Dus si bo ta den un lugar druk, anto bo no tin un proceso unda cu nan por even pasa door e reina un tiki mas lihe, por ta sinta den avion prome cu tur otro hende, pa nan tin suficiente tempo pa adjust na e ruimte. E por hasi net e verschil cu un persona ta tin un smoother travel experience versus un travel experience cu por ta hopi traumatic y bin cu hopi otro traumatic side effects cu por ta por pone cu nan no biaha nunca mas, por ehempel. Y hopi biaha nos ta acostumbra cu tin accessibility pa visible disabilities such as wheelchairs, pero no pa esaki nan y because you don't see them, so it's like, what do you how do you offer support? Anto un funny, not so funny anecdote esaki ta ora bo ta biaha, por ehempel, ora cu nos biaha, mi ta cara cu nos biaha cu JetBlue, propaganda no paga. Pero ta specific sobre bo tin cu busca cu cada airline kico, if anything, nan por offer, right? Anto bo ta bay, anto Byron a haci como homework pa bay check kico, if anything, nan lo por offer nan if there is something. Anto ora cu mi ta haciendo booking, ma mi ta fastioso sobre e ta laga mi click cu tin un disability, pero no not the obvious. Anto mi miedo semper ta cu si mi click bijvoorbeeld cu nan dos tin disability, cu mi ta un hende cu wheelchair para. They don't need a wheelchair, but like, that is not what we were going for. Dus mi a bo busca wak kico tur nan ta understand under it. Anto un nice assignment pa tambe den su self advocacy, su self awareness. Paso e ta ser bewust next time he chooses an airline to travel with, bo ta bay kies un cu ta meet your needs. And eventually nos a bin wak cu nan tin parti di neurodivergence, anto nos por a click esey ora. Anto cu ta gewoon basically cu we don't need anything na momento cu nos por ta drenta subi avion, if anything, nos kier por ta board mas prome. Algo asina, no? Anto, and that was it, right? It's a hopi simple, pero e proceso no ta cuminsa. Ku e airline i e boarding. E ta bo tin ku bai wak e ora si e airport ta hopi druk e orario nei. Por ta bo tin ku bai kisa un otro vuelo un otro ora pasobra si esei ta e orario mas druk esei por cause stressors, right? Si e e airport ta conscious ku mi por kana ku ku noise cancelling headsets anto ku esei no ta bai ta un issue. For security reasons, right? Anto esei ta unda e klik, e bewustwording ei, ta come into place. Pasobra si nos wak, por ehempel, e SDG di Reducing Inequalities, ta about esei. E ta about ku bo ta rekonosé hende unda nan ta den nan nesesidatnan, anto, you know, allow them to identify themselves when they have a need. Dus mi ta haña esei hopi nice pa pa nos para keto na ku it might look very different to different people, pero it can really impact you to the point ku bo ta kies pa no hasi algo ever or ever again. So yeah, that's Mi ta nice to kere hear. e e e programa aki ta duna, e ta asina bunito ku e programa aki ta duna ku E símbolo aki ta bisa tur kos. Mi no tin nodi duna kuenta di kiko mi desabilidat ta. Dus si mi kier hasi esei, I will, I will, but if not, we have to respect that. And that symbol can give that just the identification ku e persona tin algo. I nos tin ku just ta aware. I si tin algu e ku nos t'ei pa por dun'é e e ayudo ei. That's it. Anto otro kos ku mi kier a menshoná because it does come up, ta ku hende ta bisa, ok, pero nan no tin ku duna kuenta, kon bo sa sigur ku e hende ku ta bai hasi uso di e servisio aki di bèrdat mester di djele? Anto tin enough studies around the world ku ta show ku people do not abuse, bo sa, this type of programs. Semper ta bai tin un percentage di hende ku I am sure will do that, pero e no ta un overwhelming amount ku e ta bai pega airport su proceso di check-in, por ehempel, pasobra di repente tur hende ta bai tin. No, e ta bo mester sa di djele i bo sa ku e ta algu ku ta bai beneficia Mayoria hende ku tin un hende disability sa di e tipo di kosnan aki, they look out for these things, right? I si bo tin un proseso asina, e ta tend to make it smoother for everyone else as well. Pasobra the right people ta going into the right lanes, into, right, getting the right assistance that they need for their needs. Anto si abo ta un hende ku bo por djis scan bo pasport anto we continue going, good for you, right? Some other people might need a little bit more help than that, anto ri nan ta receiving that little help sin disrupt bo process. Anto esey ta unda cu nos ta nos ta den e parti di di igualdad, nos no ta papia solamente di ah ok tur hende tin derecho pa bay airport, pero mi tin derecho pa bay airport y haña servicio cu ta pas cu mi necesidad, right? Correcto. Y So esey yeah. ta si e persona kier. Si, right. Pasobra si mi kier para den e rij ei trankilo, mi ta para den dje trankilo. Exactamente. Ya, dus ta gewoon, nogmaals, e ta e e give e opportunity ku e e organisacion, uno, e persona sa ku e organisacion sa di e programa i ku in case of e por reach out. Correcto. That's it. Correcto. Si e ta. I love it! So mi ta hopi contento y proud cu awor mi por bisa den mi mi bubble di you know autism awareness and stuff cu mi international friends cu hey by the way nos airport tambe tin e program aki pasobra e ta cosnan cu nan ta little big wins mi ta yama nan little big wins pasobra they might seem little to somebody cu no ta directly impact but they can be life changing for those cu si mester di djele. So this was a nice conversation anto mi ta wak e tempo ta cabando so mi ke puntra cada un di boso you know as we go towards SDG day cu ta dia 25 di september kico ta cosnan cu you know, por ta den boso trabou, pero por ta den boso everyday life, boso lo kier pa hende para kieto na djele, pa hopefully nos por como comunidad yuda contribui na e metanan aki. Anyone who wants to go first can go first. Bon. Ok, bon. I'll go first. Ya, mirando cu nos ta den SDG week. Mi kier encurasha cada persona cu, osea, si bo tin un practica cu bo ta bisa manera, ah, cu esaki mi ta contribuyendo na un miho mundo, na un miho Aruba, un miho na miho bienestar pa un y tur, comparti esaki riba bo social media, tag SDG Aruba, e hashtag, usando e hashtag nan SDG Week Aruba 2024. Esaki ta yuda nos tambe di SDG Comité cu nos por verzamel tur e bon practicanan pa na momento cu Reino den Reino, dus Reino Hulandes, mester bay raporta na United Nations con leu Aruba ta cu e SDG. Dus cada cos chikito cu bo por haci pa contribui na e practicanan aki, share nan, inspira otro. So, mi ta sigur cu cada un di nos, sea na cas, na nos trabou, unda cu bo ta contribuyendo cu algo cu ta yuda nos pa nos por crea un miho Aruba. Thank you. Mi ta pensa it will be nice. Indeed, share, share, share. Y si bo no sa si bo ta contributing, go Contact read. Nos. Right? Of contact nos. Nos tin un email address, info@sdgaruba.com. Si bo ta duda manera, hey, nos ta haciendo, nos manda un mail of nos ta no print of bo ta print solamente lo cual cu ta necesario, bo ta reduciendo caba e carbon footprint. Dus esey caba ta un practica. Yes. So reach out, ask questions. Si bo no tin durf reach out ainda, I do recommend you. ChatGPT will help you out. Mane, sinta cu ne. Si bo no tin durf puntra un real human first, bay puntrele, tu puntrele si locual bo ta haciendo might be contributing. Hopi biaha e ta scupi, tur e contestanan pa bo, e por bisa bo, hera e mes ta bisa bo, cos cu you didn't think about that you might be contributing to. Anto, ora cu bo ta sinti, okay, sabi cu ta manera, maybe I am for real. Reach out, right? Anto share, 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 so we know that you are contributing. Si. Christine, is there anything you want to leave us with? Bueno, si, mi ta kere, Marilyn a bisa hopi bon, mi ta kere di mi parti, e ta cuminsa cu cada un di nos, no solamente na bo organisacion, compania cu bo ta traha cu ne, pero gewoon na cas mes. Y e no mester ta cos tan grandi, por echt cos tan hopi chikito. No usa, usa bo boter awa, reusable. No usa plastic. Of bo sa tipo di cos asina, echt cos chikito cu bo por cuminsa contribui cu ne. Volunteer den diferente organizations tambe. Ta kere eynan mi lo mester un tiki mas push localmente mes. Mi ta wak hopi fundacion ta hopi bia ta struggle door cu no tin volunteers y aporta diferente fundacion. Mi kiermen, nos tin, nos por bay fundacion cu ta take care di hende nan mas grandi, fundacion cu ta take care di cachonan, por ehempel. Bo sabi, tin diferente y cada area ta toca un persona diferente. Dus ami mes por bisa, bo sabi, tin cierto area nan cu un tiki mas close to my heart. Dus bo sabi, ta, pero e ta yuda. Anto ora e si cada hende por aporta na diferente di iniciativa nan e ta yuda hopi caba. Anto esey mes mi ta kere, un bes bo tin e practica ey na cas, bo ta neem mee tambe den bo daily life, na bo trabou, na otro group of friends of conocinan cu bo tin y asina un ta keda bisa otro. Dus mi ta kere esey, anto ta crea un impacto hopi mas grandi tambe. Si. Thank you. I 100% agree with what you just said. Herbert, is there anything you want to leave us with? Well, ami e parti di Hidden Disability Sunflower Program. Nos a adopt'e y mi ta spera cu den futuro mas organisacion lo haci esaki pa haci algo grandi, pa haci algo cu caminda cu e persona cu e disabilidad cu bo no ta wak, tambe por sinti un persona cu ta parti di e comunidad aki. Thank you. This is a hopi, hopi nice. Si. Y mi kier bisa meta, right? Pa crea visibilidad di un forma cu ta respetuoso, cu ta crea un sentimento di inclusion den nos community everywhere we go, right? Yes. So, pa tur compania listening, anto, like, "Oh my gosh, I want to know about this program." Nan por reach out to boso? Si. Si, right? Okay. Mi ta spera boso feeling a little bit like that. Si, claro. Thank you so much pa bin combersa cu mi awe y pa, yeah, si. Tell me what y'all are doing to contribute na miho Aruba. I love those type of conversations. Y like I already said, mi ta super proud di eigenlijk hopi efforts nan cu tin na Aruba cu por ta nos no ta para keto na nan con hopi nan ta contribui na e desaroyo di nos pais. A lot of NGO's cu ta echt doing amazing work di diferente forma. So kudos to you if you are listening y bo sa ken bo ta sobra esunnan cu ta putting in the work, know that they are. Mi ta spera cu boso ta sinti cu boso ta parti di algo mas grandi y let the SDG committee know as well pa boso por worde meegenomen den reports, pero asina hopefully nos por crea un data bank di kico tur nos hendenan ta haciendo na bienestar di nos pais di Aruba. So thank you for that. Thank you to my awesome sponsors for allowing me to talk about whatever I want to talk about once again. Thank you to Gain, thank you to La Roche-Posay, thank you to Total. I appreciate you so much. I will not be here next week. Pasobra mi tambe tin un little birthday travel. It's gonna be a little short, pero very much needed. So I will not be here on Saturday, pero do not worry, Byron will be here next week. Pa Stima un Autista. E ta bay papia cu Trampolin pa Trabou y Flexo Manpower Services pa continue the conversation about personanan autista y neurodivergent, pero maybe with other disabilities as well, entering the workforce. Esaki ta un conversacion cu tin hopi aspects to it. Anto nos kier sigui e conversacion aki pa hende sa cu there are ways, pero tambe pa hopefully hasi otro hendenan bewust cu they can also hire different people. Anto cu esey no kier men cu nan no ta bay por brinda e mes un bon servicio of hasi nan trabou bon. So stay tuned for that. Anto I will be back in October. Claro cu si bo catch this episode towards the end, bo por rewatch it on back riba YouTube y Facebook di Cool FM, YouTube di Sincerely Carolina, pero riba mas bo scucha tambe riba favorite podcasting platforms, Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, I don't know, whichever one you like, it's gonna be on there. Y laga mi sa si bo tin any specific questions, topics you want me to talk about next month. Anyways, take care, be nice, make better choices. Y'all heard different ways today about making better choices, so pick one at least, okay? Bye. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m.